Iyo mvura yaguye ku muhingamo wo kuri uyu wa kane mu ntara ya Bujumbura benshi bita Rirare, uretse ikiraro yabomoye, hari n'ibindi vyahononekariye. Amazu y'ubudandarizo yari hafi y'ico kiraro co mu Gitaza muri komine Kabezi hamwe na Muhuta yaratwawe kubera amazi y'urwo ruzi rwataye inzira. Uyu munyagihugu yabwiye BTV ko n'imirima yahononekariye. Amazi yatanguye igihe cy'isaha 8, imvura iragwa, iragwa ari nyinshi cyane, gusika saa 9 n'iminota mikeya. Amazu yegereye ahanyene ku Buhanda muri Kirasa arabomagurika, amwe aratwagwa cyane. Ugiye kuraba ngaha mu mazu y'abantu winziye usanga ari amazi gusa. Abantu mbere benshi cyane baraye bagiye gusaba indaro kugira ngo baronke aho baryama. Namwe ngira nivyo mwibonera, n'aya mazu ari ngaha muri Kirasa nyene amwamwe yaratwawe. Umwe mu barongoye ako gace, Pascal Sinzohagera, wavuga ko ikibazo gikomeye bafise kijanye n'umuyaga nkuba, kuko urwo ruzi rumaze guta inzira rwahitanye urugomero rutanga amatara muri komine Mutumba, ivyo vyatumye abana babiri bahasiga ubuzima kubera kubura umuyaga nkuba. Twamaze kumva ko hari n'abana babiri bagize ingorane bari basanzwe bari mu maseni, bivanye n'uko ico kibazo c'umuyaga nkuba ejo cabaye. Abo bana bamaze gupfa bivanye n'uko ata matara dufise. Rero ntidushobora kubona ico leta yogira ico yungikanye kugira ngo badufashe, turabe ko ivyo bitaro vyogira ico vyobandanya kuri uwo muyaga nkuba. Ico abo benegihugu bose bahurijeko nuko bofashwa vuba. Twosaba imfasanyo kuko ngaha muravye n'ibintu vyononekaye ni vyinshi cyane. Dusaba imfasanyo, dusaba ko mutugarukirako mukaza mukaturaba, kuko nta bandi bavyeyi dufise, ni wege nyene. Turasaba leta ko yodufasha gose, mbere bikunze ikasika kugira ngo ize yirabire, irabe ingene abanyagihugu bagowe, kuko turavye tugasaba ko n'ubundi mwongera mukagira ingufu kugira ngo kiraro congere kibandanye, kuko nk'abanyeshure mu kuza kwiga biratugora, kuko abana tufise abana kugira ngo bajabuke bisaba ko umuvyeyi aza kujabura umwana ku mvo z'ubwoba, kuko umwana asiyumvira ko avagwa muri runo ruzi. Niyo mpamvu twasaba yuko mwodufasha ikiraro kikabandanya, n'abenegihugu mukatugarukira kugira ngo muduhe n'imfasanyo, muze murabe n'imihana ihegereye nawe nyene hasaha ho nyene gusa hagize ingorane muri iyi mihana ihanye hanu naha nyene nawe nyene yagize ingorane muri ubwo buryo mwamukoze cyane. Umushikiranganji ajejwe ivy'inyubako hamwe n'umuyobozi mukuru araba ivy'amabarabara bakaba bishikiye aho kuri ico kiraro, ariko naho biruko ico kiraro kugeza ubu naho cabomotse, abanyagihugu bakora cane cane urudandazwa bakaba bakiriko baragicako, naho imodokari ziva mu gisagara ca Bujumbura zigarukiraho, ariko izija mu Rumonge nazo zigategerera abandi hakurya muri komine ya Kabezi ku kiraro neza na neza kiri kigabura Kabezi hamwe na Muhuta. Desire Sindihebura ku bwa BTV.